بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون فان اصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار أما بعد إخوة الإسلام جماعة كمسلمين dan muslimat rahimani wa rahimakumullah taala alhamdulillah rabbil alamin kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa taala dalam rangka memperbaiki keadaan kita setiap harinya dengan pertambahan keimanan mengenal hak Allah subhanahu wa taala yang mesti kita tunaikan Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada sahabat beliau Muaz radhiyallahu taala an. Tahukah engkau apa hak Allah atas hamba dan tahukah engkau apa hak hamba yang akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menjawab Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan rasulnya yang lebih mengetahui. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengabarkan Haqqul ibadi 'ala Allah. Haqqul ibadi 'ala Allah. An ya'budu, an ya'budu Allah wa la yusyriku bihi syai'a. Ah. Ha Allah yang harus ditunaikan oleh hamba-hambanya, yani agar mereka beribadah hanya kepada Allah dan tidak menyekutukan Allah dengan apapun. Wa haqqul ibadi 'ala Allah Alla yu'adziba man la yushriku bih Dan Hak hamba yang akan ditunaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kalau bahawa Allah tidak akan mengazab siapapun Yang tidak berbuat syirik Yang tidak menyekutukan Allah dengan apapun Sehingga ikhwati fiddin rahimani wa rahimakumullahu ta'ala di dalam mengenal prinsip ma'rifatullah ini, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Selain kita mengenal keagungan dan keesaan Allah Subhanahu wa taala, kita pun harus mengenal hak-hak Allah. Kita amalkan agar Allah Subhanahu wa taala menunaikan hak kita, memberikan balasan yang terbaik untuk kita ia ini tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala bagi siapapun yang menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala ketika hidup di dunia yakni dengan tauhid menjauhi syirik kita bersolawat semoga Allah Subhanahu wa taala sampaikan selawat kita untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk keluarga beliau sahabat-sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti beliau sampai hari kiamat Ikhwatal Islam Rahimani wa Rahimakumullahu Ta'ala Pembahasan kita masih melanjutkan tema mengenal Allah Subhanahu wa taala di dalam pembahasan kitab Al-Usul Ats-Tsalatsah al tiga landasan pokok. Sebagai bentuk pertanyaan malaikat di alam barzakh nantinya, yang pertama adalah man rabbuka? Siapa Rabbmu? Sehingga mesti kita mengenal Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb kita. Nantinya ketika lisan tidak lagi bisa berbicara, sehingga tidak ada manfaat menghafal tentang man rabbuka ini jawabannya adalah Rabbi Allah taala. Karena lisan terkunci, adapun yang berbicara adalah anggota tubuh kita terutama tangan sebagai bukti apakah betul kita mengenal Allah subhanahu wa ta'ala sebagai Rabb di dalam amal-amalan harian kita sehingga setelah sebelumnya kita mengenal Allah subhanahu wa ta'ala dari sisi rububiyah dari sisi uluhiyah dari sisi asma' wa sifatnya Allah subhanahu wa ta'ala dalam pembahasan yang mujmal pembahasan yang global kemudian kita masuk di antara jenis-jenis ibadah yang sebelumnya kita bahas sekilas yaitu wa anwa'ul ibadatil lati Allah biha mithlul islam wal iman wal ihsan dan bentuk-bentuk ibadah jenis-jenis ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti Islam, iman dan ihsan. Tiga poin ini insyaallah akan berlanjut pembahasannya nanti ketika kita mengenal ma'rifatul dinil Islam dan seterusnya. Sehingga tidak dirincikan oleh beliau Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu taala. Lalu beliau melanjutkan wa minhu ad-du'a ini yang akan beliau rincikan nanti insyaallah. Yang diantaranya adalah doa wal khauf rasa takut yang umum wal raja rasa harap wal tawakul bertawakal wal ragbah rasa takut yang khusus wal rah wal ragbah afwan rasa harap yang khusus wal rahbah rasa takut yang khusus wal khusyuk yakni kekhusyuan kita fokus dan menundukkan diri wal khasyah ini pula rasa takut yang memiliki kekhususan yang berbeda yang insyaallah akan kita bahas wal inabah yaitu kembali dalam artian bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala wal isti'anah memohon pertolongan wal isti'adzah memohon perlindungan wal istighatsah memohon agar diangkat dari musibah atau keburukan wadzabhu menyembelih wan nadhr dan bernazar wa ghairu dzalika min anwa'il ibadah dan yang lain-lainnya dari jenis-jenis ibadah allati Allah biha kulluha lillahi ta'ala di mana Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita melaksanakan ibadah tersebut seluruhnya lillahi ta'ala karena Allah Subhanahu wa ta'ala wad dalil dalilnya adalah qauluhu ta'ala wa anna al-masajida lillah fala tadu ma'allahi ahada dan al-masajid itu adalah lillah makna al-masajid ay mawadhi'u sujud ay a'dha'u sujud lillah di, makna masajid ini ada dua macam yaitu tempat ibadah yang kedua adalah seluruh anggota sujud yakni seluruh anggota tubuh kita yang kita hadirkan di saat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dalam kata lain, masjid di sini adalah segala macam bentuk peribadatan yang diwakili oleh sujud. Seluruhnya lillah karena Allah, untuk Allah. Fala tad'u ma Allahi ahada, maka janganlah kalian menyeru, jangan kalian meminta, jangan kalian beribadah dengan cara menyekutukan Allah bersamaan dengan menyembah Allah kemudian menyembah selain Allah subhanahu wa ta'ala ini yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala ikhwatal islam rahimani wa rahimakumullahu ta'ala perlu kita pahami apa definisi dari ibadah jangan sampai orang banyak menyalah ya, salah paham dalam hal ini Katanya hidup di dunia ini hanya untuk ibadah. Allah ciptakan kita bangsa jin, bangsa manusia hanya untuk ibadah. Betul, hanya untuk ibadah. Tetapi kita mesti paham apa yang dimaksud dengan ibadah. Disebutkan para ulama di antaranya Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah taala, ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah atau li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yirdahu min al-aqwali wal af'ali al-batinah yang dimaksud dengan ibadah adalah seluruh nama atau seluruh bentuk seluruh aktivitas boleh bisa dikatakan ini ya seluruh nama aktivitas atau bentuk perbuatan ya. yang yuhibbuhullah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ya nama yang umum mencakup semua yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala wa yardahu dan diridhoinya ya seluruh nama atau bentuk atau aktivitas yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridhoinya min al aqwali wal a'mal baik bentuknya berupa ucapan ataupun perbuatan baik berupa ucapan ataupun perbuatan al batinah -ba wal zahirah Baik berupa yang tersembunyi ataupun berupa yang tampak, yang terlihat. Ya, baik berupa yang tersembunyi ataupun yang tampak atau terlihat. Nah, ini definisi ibadah. Ya, yaitu seluruh aktivitas, yang mencakup segala hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridai. Nah, perlu kita ketahui seluruh yang diperintahkan oleh Allah maka itu pasti dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ini adalah iradah syar'iahnya Allah. Seluruh yang Allah perintahkan pasti Allah cintai. Contohnya ketika Allah perintahkan wa aqimus shalah wa atuz zakah Allah perintahkan untuk mendirikan salat, menunaikan zakat, maka salat dan zakat itu ibadah. Karena dia dicintai dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita kutiba alaikumus siyam, berpuasa. Allah pun katakan walillahi ala nas hajjul bait, berhaji. Maka ini ibadah karena dia diperintahkan, dicintai dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan cuma itu. Tetapi seluruh yang dicintai dan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk ketika Allah katakan wabtaghu min fadlillah carilah rezeki berupa keutamaan karunia dari Allah Subhanahu wa taala mencari nafkah itu pun ibadah karena Allah perintahkan Allah cintai begitu pula ya ketika Allah katakan Allah perintahkan kita untuk berbaik wabil walidaini ihsana kepada kedua orang tua maka berbakti kepada kedua orang tua itu ibadah ketika Allah Subhanahu wa taala katakan kulu mimma fil ardi halalan tayyiba makan atau mengkonsumsi baik makan ataupun minum sesuatu yang halal lagi baik itu pun ibadah karena dia dicintai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala jadi mana yang bukan ibadah yaitu sesuatu yang berlawanan dari hal yang tadi. Sesuatu yang tidak ridha oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukan berarti ibadah kepada Allah. Orang mencari nafkah tetapi dengan cara yang haram berarti tidak bisa dikatakan cari nafkahnya itu ibadah. Ada orang berangkat ke kantornya dia sudah bersungguh-sungguh ya dengan niat lillahi taala dia cari sesuatu yang halal yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pun ibadah. Dia berjualan, berdagang itu pun ibadah selama yang dia lakukan adalah dalam rangka mencari cinta dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Maka dia ismun jami'. Nama yang mencakupi meliputi seluruh apa-apa yang dicintai dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik perkataan ataupun perbuatan baik itu yang tertutup tersembunyi ataupun yang tampak ataupun terlihat seluruhnya adalah dalam makna ibadah. Nah ini yang dikatakan dengan ibadah. Faman sarafa minha syai'an li ghairillahi fa huwa musyrikun kafir. Maka kaidah umum di sini secara mutlak Siapa yang memalingkan ibadah-ibadah itu untuk selain Allah, maka statusnya musyrik dan kafir. Ini hukum mutlak berkaitan dengan perbuatan. Ya, bukan berarti takyin, bukan berarti kita tentukan orang perorangan tidak. Jadi siapa yang melakukan ibadah kepada selain Allah maka dia musyrik kafir. Ini kaidah umum. Walaupun nanti kita lihat ada orang yang salat menghadap atau ditujukan kepada kuburan, tidak bisa kita langsung fonis Anda kafir, tidak bisa. Ini ta'yin namanya. Belum seperti itu. Mesti ditegakkan hujjah dulu barangkali ada udzur. Ya. Selama ada kejahilannya ada udhur bil jahal. Selama dia jahil atau minimal ada subhat. Jangan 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 dia hanya ikut ikutan selama ini terpengaruh oleh tokoh setempat subhat masuk dalam dirinya. Belum bisa kita kafirkan. Ya. Dan mengkafirkan individu seseorang mengatakan dia kafir ini bukan hak orang perorangan tetapi ini ranah ulama yang menetapkan demikian. Jadi tidak boleh kita langsung mengklaim dengan sesuatu yang mutlak. Siapapun yang beribadah kepada selain Allah, maka dia kafir. Ini mutlak, tidak bisa dijatuhkan hukum itu langsung otomatis kepada orang perorangan. Sebagaimana yang dilakukan oleh kaum-kaum khawarij. Tayyip. Sehingga kita membahas di sini hanya dari sisi mutlak dulu, dari sisi sifat perbuatan, maka tidak boleh diingkari perbuatan itu bahwa dia bagian dari syirik. Seluruh ulama sepakat. Siapapun memalingkan doa, rasa khauf, raja, tawakal dan seterusnya tadi kepada selain Allah, maka hukum perbuatan itu hukumnya kekufuran, kesyirikan. Baik. Siapa yang melakukannya maka dia musyrik kafir. Baik. Dalilnya qauluhu ta'ala wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhanalah, La burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Dan siapa yang memohon beribadah berdoa ma ma'allahi ilahan akhar dia berdoa beribadah kepada Allah dan kepada selain Allah. Ya, ini dia berbuat syirik dalam doanya sehingga tidak ada hujjah baginya dalam hal ini. Fa in nama hisabu anda Rabbi urusannya nanti di sisi Rabbnya, di sisi Allah Taala. Inna hu la yuflihul kafirun. Sesungguhnya tidak beruntunglah orang-orang yang kafir itu. Maka disebutkan al kafirun di sini sebagai orang-orang yang kafir bayyana anna man yad'u ma Allah ilahan akhar fa innahu kafirun kata Syekh Muhammad bin Salih Al Utsaimin rahimahullah dijelaskan dalam ayat ini surat Al Mukminun ayat 117 bahwa siapa yang beribadah memohon kepada selain Allah Subhanahu wa taala maka status hukumnya adalah sebagai seorang kafir. Tayyib. إخوة الإسلام رحماني ورحمكم الله تعالى كمودياً بليو شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى ملن جد كان بمبها وفي الحديث الدعاء مخ العبادة والدليل قوله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Beliau memasuki poin yang pertama di dalam jenis-jenis ibadah yaitu perkara doa. Perkara atau masalah doa. Namun beliau membawakan sebuah hadis yang dinilai oleh para ulama hadis bahwa derajat hadis ini dhaif, ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Ada hadis yang sahih yang maknanya lebih lengkap dari itu bahkan yakni addu'a huwal ibadah itu dia addu'a huwal ibadah doa itu adalah ibadah nah. ini yang lebih pasnya ini salah satu bukti bagi kita ikhwati fillah rahimani wa rahimakumullah taala para ulama yang menulis pun mereka tidak maksum bisa jatuh dalam kesalahan uh, yep. Ini menunjukkan bahawa mereka bukanlah Nabi Sehingga kita tidak bisa berfanatik kepada ulama manapun Kita berfanatik kepada Allah dan Rasulnya Sallallahu alaihi wasallam Sehingga walaupun ada kekeliruan Maka kekeliruan ini dikritik para ulama Sebagai penjagaan terhadap agama Sebagai penjagaan terhadap agama Namun tidak mengecilkan orang yang keliru tersebut. Kalau salah sedikit, kekeliruan sedikit saja, itu tidaklah menghapuskan keutamaan beliau yang menulis ini. Rahimahullah ta'ala. Tidak menutupi, tidak menyingkirkan keutamaan beliau. Ini menunjukkan pula bahawa belum tentu ada satu alim pun di dunia ini yang menguasai seluruh hadis. Barangkali dia tahu hadis, tetapi bisa jadi hadis itu dhaif. Sehingga dalam hal ini, lan tajdamm ya ummati ala dalalah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umatku itu tidak akan pernah bersepakat di antara sebuah di dalam sebuah kekeliruan. Umatku tidak akan pernah bersepakat di atas sebuah kekeliruan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kalaupun ada kekeliruan ini diperbaiki oleh ulama yang lain atau minimal ulama murid-murid setelah beliau rahimahullahu taala. Namun di sini maknanya tidak ya tidak menyelisih dari apa yang dibahas. Ya bahwa addu'a huwa ibadah doa itu merupakan ibadah. Ya. Doa yang merupakan ibadah ini pun dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ghafir ayat 60 wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum dan Rob kalian berkata kepada kalian, Udu'uni serulah aku beribadahlah berdoalah kepada aku. Udo'uni lebih spesifiknya adalah berdoalah kepada aku. Astajib lakum maka aku ijabah untuk kalian. Innal yastakbiruna an ibadati Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari beribadah kepadaku sadkhuluna jahannam madakhirin maka di, mereka akan masuk neraka jahannam dalam keadaan yang hina Tadi di awal Allah Subhanahu wa taala merintahkan kita ud'uuni berdoalah kepada aku maka aku akan ijabah untuk kalian Lalu kemudian Allah katakan maka siapapun sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri tidak mau beribadah kepadaku Disuruh berdoa, kemudian dia tidak mau beribadah kepada aku. Menunjukkan doa itu sendiri adalah ibadah. Menunjukkan bahwa doa itu sendiri adalah ibadah. Maka sesuai dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, adu'au huwal ibadah. Ikhwatul Islam rahimani wa rahimakumullah taala. Perlu kita pahami di sini ya, makna doa Ya, makna doa adalah permintaan harapan atau permintaan lebih tepatnya talab. namun ini secara umum ya permintaan atau permohonan dia. Nah, secara umum, namun dia ada pembagiannya ada rincian doa itu bahwa doa terbagi kepada dua jenis Doa terbagi kepada dua jenis Permohonan atau permintaan itu terbagi ke dalam dua jenis Nanti bisa kita pahami mana yang syirik mana bukan Ada doa Doa ul ibadah Yang, yang pertama adalah doa dalam bentuk ibadah Yang kedua doa ul mas'alah Doa dalam bentuk permintaan Ya, ada doa dalam bentuk ibadah, ada doa dalam bentuk permintaan. Maka poin yang pertama, doa dalam bentuk ibadah ini mutlak tidak boleh dipalingkan kepada selain Allah. Tidak boleh ditujukan kepada selain Allah, mutlak. Baik. Maka siapa yang menunjukkan doa ibadahnya tadi? ya kalau ibadah kan ada pengagungan di dalamnya, ada ketundukan hati, ada kekhusyuan, dalam doa ada harapan, ada rasa khauf, rasa takut kita kepada Allah, ada betul-betul mengharap dan sebagainya, itu doa dalam ibadah maksudnya. Ya. Jadi yang pertama adalah doa dalam betul ibadah. Maka ini tidak boleh dipalingkan tidak boleh ditujukan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang menunjukkan doa dalam bentuk ibadah ini kepada selain Allah maka dia musyrikun kafir. Yang kedua kategori doa ada doa masalah namanya. Yaitu permintaan. Nah, permintaan ini ada yang dibolehkan kepada selain Allah dengan syarat meminta sesuatu kepada selain Allah yang dibolehkan dengan syarat apa syaratnya dia qadir hadir hayyun itu tiga syarat dia mampu untuk menunaikan permintaan seperti seorang anak minta duit kepada ayah ayahnya mampu kasih dia duit ya. Maka ini boleh. Ya. Syaratnya apa? Pertama, orang atau makhluk yang dimintai itu mampu. Yang kedua, hadir. Yang ketiga, hidup. Mampu, hadir, hidup. Hadir maksudnya ada di tempat atau bisa berkomunikasi dengan dia. Kalaupun tidak bisa di tempat bisa lewat chattingan ya tolong transfer duit nah, itu masih dikatakan hadir walaupun hadirnya dalam jaringan internet Hayat. yang pertama apa dia mampu yang kedua dia hadir ada ya bukan gaib yang ketiga dia masih hidup nah, ini kalau seseorang meminta Kategori yang pertama tadi dengan syarat yang pertama kalau tidak terpenuhi dia tidak mampu. Ya. Tolong nanti masukkan saya ke surga ya. Mampu ndak ayahnya ini walaupun ayahnya hidup hadir di tempat itu. Tapi dia tidak mampu, maka ini syirik. Tidak boleh. Bukan ya kemampuan dia. Ya, atau dia minta kepada ayahnya ya. Ayah, tolong pindahkan matahari dari sana ke sini. Ini tidak mampu ayah melakukan, maka tidak mungkin. Ya. Atau yang lain-lainnya, sesuatu yang di luar kemampuannya dia, maka ini diharamkan, bahkan bisa terjatuh ke dalam kesirikan. Ya. Syarat yang kedua tadi, ketika dia gaib, tidak berada di situ. Bahasa orang-orang sufinya telepati. Berbicara jarak jauh tapi tanpa telepon, Pakai apa? Pakai insting, pakai naluri, pakai komunikasi batin. Dia akan minta kepada ayahnya dari jauh, tapi tidak nelfon. Ayah minta saya duit lima ratus ribu untuk uang kuliah. Tiba-tiba besoknya transfer. Eh. ah, kan? Saya bisa komunikasi lah. Ini, ini sesuatu yang diharamkan. Ya, dia bisa menganggap bahwa ini sebuah sebab ayahnya mendengar permintaannya bahaya dan bisa terjatuh ke dalam kesyirikan juga ya atau yang ketiga syaratnya ayahnya apa orang yang diminta ini harus masih hidup masih hidup dia ya tidak yang sudah meninggal seperti orang yang datang ke kuburan ayahnya mau menikah minta doa restu Ya, tolong doakan saya, saya mau menikah. Ya, restui saya, izinkan saya untuk menikah. Sementara ayahnya sudah meninggal, dia berkomunikasi dengan ayahnya yang sudah meninggal ini meminta sesuatu, maka ini terlarang dan bisa-bisa jatuh ke dalam kesyirikan. Tayib. Sehingga ini tiga syarat. Doa masalah meminta ya kepada selain Allah Subhanahu wa taala dengan syarat-syarat yang disebutkan tadi. Adapun yang tidak memenuhi syarat maka ini hanya boleh diminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita meminta hujan diberhentikan harus hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada pawang hujan. Karena pawang hujan itu dia tidak mampu memberhentikan hujan. Bagaimana memberhentikan hujan? Nahan kencing aja dia tidak mampu. Coba dia suruh dia nahan kencing lima hari, enggak mampu dia, Pak. Kan? Nah. Maka itu hal yang dia tidak mampu, kalau kita minta kepada dia, maka ini termasuk syirik. Jatuhnya syirik besar. Ikhuwatifiddin rahimani wa rahimakumullah taala. Maka ini dua jenis uh, doa, ya. Kemudian Wa dalilul khawfi qawluhu ta'ala Kategori yang kedua atau Jenis ibadah yang kedua yang dibahas secara terperinci di sini Ya ini tentang al khawf Rasa takut Rasa takut Yang sifatnya umum Huwa al-dhu'aru Wa huwa infi'alun yahsulu bitawakku'i ma fihi halakun Au dararun au adha dijelaskan oleh Syekh Uthaymin rahimahullah ta'ala yang dikatakan khawf, rasa takut yang secara umum ini artinya adalah ada perasaan khawatir khawatir ya, khawatir cemas yaitu berupa respon reaksi dari tubuh kita perasaan yahsulu bitawaku'i mafi halakun au dararun au adha Yang terjadi, perasaan cemas khawatir ya, yang merupakan reaksi yang muncul ketika ada sebuah bahaya atau sebuah keburukan yang ada di depan, ya, atau di waktu mendatang. bitawaqqu'i ma fihi halakun bisa berupa uh, kehancuran au darar atau bahaya au adza atau malapetaka bencana dan sebagainya nah jadi yang dikatakan rasa khauf ini rasa takut ini adalah rasa khawatir atau cemas yang merupakan respon yang dihasilkan karena meng, akan menghadapi sebuah keburukan baik berupa bencana atau kerusakan ataupun bahaya dan sejenisnya nah ini yang disebut dengan khauf rasa takut waqad nahallaahu subhanahu wa ta'ala an khawfi awliyaihi syaitaan wa amara bi khawfihi wahdah dan Allah subhanahu wa ta'ala telah melarang wali-walinya untuk menakuti setan-setan. Allah melarang para wali-walinya supaya tidak takut kepada setan. Wa amara bi khaufihi wahda. Dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan agar takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Ali Imran ayat 175 Allah Subhanahu wa taala katakan fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin maka jangan kalian takut kepada mereka tetapi takutlah hanya kepadaku in kuntum mu'minin apabila kalian itu benar-benar orang yang beriman maka Allah Subhanahu wa taala di sini menyebutkan di antara syarat di antara benar iman seseorang adalah ketika dia betul-betul takut kepada Allah Subhanahu wa taala saja, tidak takut kepada selainnya. Baik. Ini hukum takut secara umum, sebagaimana hukum doa tadi secara umum hanya boleh ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun di sini pula ada pembagian dari secara rinciannya oleh para ulama. Ya. Jenis takut yang pertama yaitu khaufun tabii. Ada yang disebut dengan takut tabii atau tabiat bahasa kita Takut berupa tabiat. Tabii. Ka <tik> khawfil insani minas sab'i wan nar wal ghurab wa la yulamu alaihi al 'abdu. Contohnya rasa takut seseorang dari binatang buas, dari ular, dari singa, dari harimau yang nyata ya, harimau yang nyata, bukan harimau yang yang apa yang ditakuti orang Minang ya, sampai takut nyebut namanya si balang, tapi tidak mau sebut harimau. Ah ini lain nanti ada takut jenis berikutnya. Tapi di sini yang kita bahas yang nyata nampak dia. Bukan ini harimau jadi jadian bukan tapi sesuatu yang nyata tampak ada fisik e, binatangnya harimau atau singa dan sebagainya itu binatang buas nah, ini hukumnya tabiat biasa dan boleh tidak ada masalah ya begitu juga wanar takut terbakar oleh api ya ada api kita rumah sedang kebakaran keluar dari rumah takut nanti terbakar ini wajar tabi'i sifatnya tabiat boleh sesuatu yang tampak nyata kemudian wal gharq takut tenggelam akhirnya tidak berani berenang boleh dia takut tenggelam atau berenang di tempat yang dalam dia tidak berani akhirnya dia takut ini boleh wajar tabi'i dia atau dia terjun ke laut dari ketinggian 10 meter takut dia tidak berani oke okay, tidak ada masalah itu biasa tabi'i dia dan sifat yang Allah Subhanahu wa taala letakkan dalam fitrah manusia biasa dalam ya penciptaan manusia. Baik. Namun ya ini pun dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana tabiat Nabi Musa pun takut. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqqab. Nabi Musa pun pernah khaifan takut dia yataraqqab sambil memantau-mantau dia terangkap saling melihat apalah kira-kira akan terjadi. Kenapa Nabi Musa ketika setelah memukul seseorang pemuda yang tiba-tiba meninggal langsung. Dikejar-kejar oleh Bani Israel. Yang beliau kabur ke Madinah, beliau takut, ketakutan. Nah, dikejar musuh. Ini khaif rasa takut yang tabi'i. Boleh, tidak ada masalah. La yulamul abdu alaih. Maka hal ini seseorang hamba tidak tercela dengan sebab takut demikian. Takut yang biasa. Tetapi perlu dipahami juga, Jangan sampai lakin idza kana hadzal khauf sababan litarki wajibin aw fi'li muharramin kana haraman. Kalau rasa takut ini yang akhirnya menyebabkan seseorang meninggalkan yang wajib atau akhirnya dia melakukan sesuatu yang haram, maka hukum takutnya menjadi haram. Ya, dia takut binatang buas. Jadi enggak pernah ke masjid. Gak pernah ke masjid karena was-was aja. Dia tinggalkan solat berjamaah karena takut ini. Padahal jarang sekali di kampungnya walaupun kampungnya ini banyak tumbuhan tanaman-tanaman banyak di hutan tapi jarang sekali muncul binatang buas ke pemukiman warga akhirnya ditinggalkan solat berjamaah ini nggak boleh tetapi kalau nyata rasa takut ini nyata ada efek mudarat ada bahaya di depannya maka dia boleh untuk takut dalam perkara-perkara seperti ini. Allahu a'lam. Ini yang pertama, an-nau' al-awwal khaufun tabi'i rasa takut yang berupa tabiat. An-nau' tsani khauful ibadah, rasa takut yang mengandung nilai ibadah. Atau rasa takut yang berupa ibadah. Ya, artinya kalau berupa ibadah ada pengagungan di situ. Ada penghambaan di situ. Ada harapan kita Ya. Itu ibadah, ada ketundukan, menghinakan diri, ah itu ibadah. Maka ayya khafa ahadan yata'abbadu bil khafi lahu fa hadza la yakunu illa lillahi ta'ala. Yaitu seseorang takut dalam bentuk ibadah, maka ini tidak boleh ditujukan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Ya, tidak boleh ditujukan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Wa sarfu li ghairillah taala syirkun akbar dan menunjukkan takut dalam bentuk ibadah ini kepada selain Allah maka adalah syirik besar. Jadi ada satu yang dia takuti kalau ini tidak dilakukan maka akan menyebabkan mudarat ini yang dia takutkan. Contohnya seseorang Yang beranggapan berkeyakinan kalau keris itu tidak dimandikan, ya, khawatir nanti akan ada malapetaka di kampung ini. Ah ini syirik akbar namanya. Dia khawatirkan, dia takutkan itu. Kalau pohon besar ini tidak diberi sesajen, atau pohon besar ini kalau saya mau lewat tidak dimintai permisi, takut khawatir nanti akan ada bencana tasaku takut dia maka ini syirik karena ada pengagungan dia takut kepada pohon itu dalam bentuk dia mengagungkan dalam bentuk dia menganggap ini pohon memiliki kekuatan besar ya ada ta'zim dia kepada pohon itu ada ta'zim dia kepada jembatan contohnya kepada penghuni gunung maka sebelum naik gunung Ya, ada rasa takut dulu. Kemudian diberi ritual ini dan itu untuk menghilangkan rasa takut. Disembelihlah ayam. Ya. Dalam rangka menghilangkan rasa takut dia, ada ta'zim, ada pengagungan kepada gunung, maka ini syirik besar. Ya. Begitu pula dengan laut contohnya. Kalau ini laut tidak diberikan makan, habis kau minta angoknya. Nah, ini rasa khawatir akhirnya diberikan sesajen. Akhirnya ada ya, ketakutan di situ yang dalam bentuk menghinakan diri, merendahkan diri di hadapan bangsa jin penghuni tempat-tempat tersebut. didarahilah kadang di sumber air, ya, di tempat-tempat yang dianggap angker, tempat-tempat keramat, takut di situ yang menunjukkan ada rasa ta'zim, ada rasa penghambaan maka ini adalah syirik akbar. Baik. Ini takut jenis yang kedua, takut ibadah. Yang ketiga, khaufus sir. Ada takut dalam bentuk sir, tersembunyi. Ya. Takut dalam bentuk tersembunyi. Memang dia tidak menunjukkan rasa takjub, rasa ta'zim, tidak. Tetapi menakuti sesuatu yang tidak tampak nyata. Kalau tadi takut tabii nampak barangnya jelas ada binatang-binatang buas yang di depannya dia takut itu tabii. Tapi di sini yang sifatnya mistis. Takut yang sifatnya mistis, sir, ya. tersembunyi, tidak tampak barangnya itu. Seperti takut juantu. Ha, hantu belau cuman, kan antuaru haru dibawa dan tuaru haru takuik je palasi akhirnya pasang apa tangka palasi ah ini pun syirik ini pun termasuk ke dalam kesyirikan fahada aidan zakarahu ulama minasy-syirk ya aikan ya khauf sahibal qabr begitu pula dia takut penghuni kubur ya kalau lewat di kuburan ini harus tunduk-tundukkan kepala ya ada rasa takut jangan-jangan nanti penghuni kubur ini marah jangan uh, ini pun syirik ya walaupun bentuknya sir jadi ada dua jenis takut yang syirik ada satu jenis takut yang tabii Allahu kita lanjutkan setelah azan insyaallah Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Kita lanjutkan jemaah yang kami muliakan mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiga jenis e, takut yang sudah kita bahas. Ada para ulama seperti di sini Syekh Haitham bin Muhammad Jamil Sarhan beliau menambahkan satu jenis lagi yaitu Al-Khawful Muharram, rasa takut yang sifatnya haram tapi tidak jatuh kepada syirik rasa takut yang sifatnya haram tetapi tidak jatuh kepada kesyirikan. Di sini kal qunuti min atau ta'ah atau ta'at makhluk atau ta'atil makhluk fi ma'siyatil khaliq. Contohnya rasa takut apabila Allah tidak memberikan rahmat. Allah tidak memberikan rezeki contohnya. Nah, ini pernah kita bahas dalam salah satu dosa-dosa besar. Ya. Takut apabila Allah tidak memberikan rezeki kepadanya. Ya, contohnya seseorang ketika dia ingin dekat dengan orang tua di kampung, tetapi dia takut nanti mau makan apa di kampung. Nah, walaupun ini kalau diteruskan berdasarkan keyakinan, sebenarnya ini pun merusak tauhid karena berpengaruh kepada rububiyah tauhid rububiyahnya. Dia khawatirkan Allah sebagai ar-razak pemberi rezeki. Padahal dia harus berbakti kepada orang tua di kampung. Ayah dan ibunya atau mungkin ibunya saja atau ayahnya saja. Yang sangat membutuhkan dia di kampung, dia harus pulang. Siapa yang mengantarkan ayahnya ke WC? Sakit-sakitan, siapa yang mencarikan nafkah untuk ayahnya untuk ibunya? Sementara dia tinggalkan itu dengan alasan kalau saya di kampung nanti takut makan apa. Nah, ini hukumnya haram dan bagian dari dosa besar. Kemudian contoh yang lainnya ketika seseorang takut kepada orang lain sehingga dia taati segala perintahnya walaupun itu sebuah perintah maksiat. Rakyat takut kepada pemimpin. Ketika pemimpin menyuruh melakukan maksiat. Lalu takut nanti begini dan begitu sudahlah lakukan saja ya sementara dia tidak mencari celah bagaimana supaya menghindar. Ya beda kalau alasannya terpaksa, beda kalau alasannya tidak ada cara lain harus lakukan itu, ini beda pasal. Tetapi kalau dalam semua keadaan, dalam semua bentuk dia tiba-tiba mengkhawatirkan nanti saya tidak diberi sembako gratis. Nanti saya tidak diberikan bantuan kalau saya tidak taati perintah pemerintah atau perintah Ulil Amri dalam membuka diskotik di tempat ini misalnya kalau disuruh semikian maka hal ini tidak boleh tidak patut untuk ditakutkan harus berani kita menolak kemaksiatan dari siapapun datangnya Baik. ya tentu jangan sampai pula kita di dalam hal ini memberontak tidak selagi perintah-perintah maksiat ini bisa kita tinggalkan kita akali gimana supaya tidak terjadi maka kita tinggalkan perintah maksiat tersebut. Kalau disuruh untuk berbuat maksiat, tayib. Maka ketakutan semacam ini sifatnya diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu jenis ibadah yang kedua yaitu khauf. Yang ketiga ar-raja, yaitu berharap. Harapan ya, memiliki rasa harap wa dalilur raja qauluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati ahada dan siapa yang berharap perjumpaan dengan Rabbnya dengan Allah Subhanahu wa taala nanti di surga falyamal 'amalan salihan maka hendaklah ia beramal saleh amal yang ikhlas karena Allah dan mengikuti contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jelaskan para ulama amal saleh itu adalah makana lillahi mukhlishan wa nabi sallallahu alaihi wasallam muttabi'a ah. amal yang ikhlas ditujukan hanya karena Allah kepada Allah subhanahu wa taala dan mengikuti contoh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka siapa yang berharap yarju liqa rabbih berharap perjumpaan dengan Allah subhanahu wa taala maka lakukanlah amal saleh wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada dan janganlah ia menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun. Tayib. Rasa harap ini ya, adalah sebuah rasa yang seseorang harus tujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena bagian dari mengharapkan sesuatu terkait nanti juga dengan tawakal. Berharap akan datangnya sebuah kebaikan. Ya. Kapan setelah seseorang berusaha melakukan sebab-sebab kebaikan itu. Dia berharap datangnya rezeki, namun tetap dia lakukan sebab, yaitu dia berdagang contohnya. Dia dagang berikan pelayanan yang baik kepada konsumennya Ini masakannya dimasak dengan cara yang terbaik Menggunakan bahan-bahan terbaik Dijual baru kemudian dia berharap kepada Allah akan datangnya rezeki keuntungan. Ini berharap karena sifatnya sifat yang gaib. Adapun kepada manusia tidak pantas berharap apapun kepada mereka. Tidak pantas kita berharap agar orang itu melakukan ini datang ke kita. Ayolah ya, kita berharap kepada orang-orang ini kita berbicara secara gaib kepada mereka. Wahai masyarakat kamang datanglah ke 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 kedai nasi saya secara gaib dia maaf ini syirik ya? atau secara dia berbicara ke batin-batin orang-orang ini berharap dengan bahasa dia mendatangkan dengan cara telepati tadi ya dengan cara insting atau dengan cara ucapan dalam batin yang kemudian agar orang-orang ini datang dia berharap kedatangan orang-orang mengantarkan rezeki kepadanya ini bagian dari syirik tadi maka berharap walaupun syafaat Syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak boleh diharapkan kepada Nabi Muhammad tidak. Tetapi harus diminta berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Qul lillahi syafa'atu jami'an. Katakanlah syafaat itu milik Allah seluruhnya, milik Allah. Maka harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh diharapkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah pula ketika kita berharap keselamatan. Ingin naik gunung misalnya kita berharap keselamatan harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala ya Allah selamatkan aku dalam doa ada harap dalam doa ada tawakal ya. maka harapnya kepada Allah Subhanahu wa taala jangan pernah ngomong kepada gunung wahai gunung saya berharap engkau aman-aman saja ini syirik wahai gunung saya berharap engkau tidak mengeluarkan lahar panasmu ini syirik atau orang berbicara kepada sungai, wahai sungai aku berharap engkau tidak menghanyutkan. Wahai sungai, atau kepada apa? Api, wahai api aku berharap engkau tidak membakarku. Bagaimana kalau Allah kepada api ya narukuni bar dan wasalaman ala Ibrahim itu urusan Allah, perintah itu. Bukan harap Allah kepada api, bukan. Tapi itu perintah Allah kepada api. Allah yang menciptakan api, Allah perintahkan. Itu urusan Allah. Tapi kita tidak bisa. Kita tidak bisa berharap kepada api agar dia tidak membakar, tidak bisa. Maka kalaupun terjadi kebakaran, harap kepada Allah ya Allah selamatkan. Ya Allah selamatkan kami, selamatkan harta kami. Berharap minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah ngomong kepada api. Wahai api, jangan engkau tambah begini. ini hati-hati jemaah yang kami muliakan. Ya, ungkapan-ungkapan dalam lisan kita ini kadang-kadang mengandung syirik. Hati-hati, Kadang kita ngomong ke orang sehat selalu ya. Cepat sembuh ya. Apa bisa dia menyembuhkan dirinya sendiri? Apa bisa dia sehat selalu dengan dirinya sendiri? Tapi ungkapan ini harus diganti Bapak Ibu yang kami muliakan. Semoga Allah jaga antum. Semoga Allah cepat sehatkan antum. Ya, syafakallah itu doa. Semoga Allah sehatkan sembuhkan antum. Bukan bilang cepat sembuh ya, bukan Siapa yang menyembuhkan? Apa bisa dia yang sakit menyembuhkan dirinya sendiri Bilang cepat sembuh Nggak bisa. Tapi kita katakan Semoga Allah beri kesembuhan engkau segera Begitu Syafakallahu ajilan gaira ajil Semoga Allah sembuhkan engkau segera Kesembuhan yang tidak ia tunda Ini penting Yang jemaah kami mulia Ini penting sekali Jangan sampai kita berharap kepada orang tapi berharap kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun itu mengharapkan kebaikan untuk orang itu. Berharap kesembuhan untuk orang itu, maka harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ucapkan kepada Allah. Sukses selalu ya, bukan begitu bahasanya. Semoga Allah berikan angka kesuksesan. Ya. Nah, ini perlu kita ralat bahasa-bahasa kita jemaah yang kami muliakan. Jangan sampai dalam ucapan kita termasuk kalimat syirik di dalamnya hati-hati. Makanya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan asyirku As akhfa min dabi bin naml ala safatin sauda fi zulmatil lail. Syirik itu lebih samar, sulit dideteksi, sulit di diketahui. Lebih sulit daripada jejak semut hitam di atas batu yang hitam di malam yang gelap. Saking samarnya oleh kita. Kecewa anda bapa asal selama mukar. ada mengandung syirik. Ah, begitulah. Ya. Begitu pula Nabi saw menegur seseorang ketika mengatakan lausha lausita atau masha Allah wasita. Nah, ini kalau bukan karena Allah dan bukan karena engkau wahai Muhammad maka saya tidak akan begini. Maka Nabi marah. Tapi katakan masha Allah wahda. Katakan ini karena kehendak Allah satu-satunya bukan karena kehendak saya kata Nabi. Hanya dengan ucapan masha Allah wasita. Ini pun syirik. Ya. Kalau bukan karena Allah dan karena kamu, maka saya tidak akan begini. Ini syirik. Ya, disebutkan para, um, para ulama, laula kulaibatu hada. Kalaulah bukan karena ada anjing kecil yang menjaga di sini, maka rumah saya akan kemalingan, maka kalimat itu pun syirik. Tapi katakan, kalau bukan karena Allah yang menjaganya, maka tentunya ini akan kemalingan, baru yang betul. Ya. Maka jemaah yang kami muliakan, syirik itu bukan berarti perbuatan aja. Ucapan pun kadang mengandung syirik dia. Maka hati-hati berkata, hati-hati berucap, agungkan Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita, dalam keyakinan kita supaya Allah pun agung dalam lisan kita. Supaya kita bertauhid dengan lisan kita. Jangan sembarang kita berbicara mengharap kepada sesuatu yang padahal sesuatu tersebut tidak mampu mendatangkan maslahat apapun, tidak mampu menolak menolak apa menolak mudarat apapun tapi mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala Rabbul Alamin kemudian berharaplah kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah ya, Allah Subhanahu wa taala kabulkan apa yang kita inginkan. Jemaah yang kami cintai dan kami muliakan karena Allah Subhanahu wa taala begitu pula ya. terkait dengan hal ini adalah perkara at-tawakkul wa dalilut at tawakkul qauluhu taala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin ya bertawakal yakni menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala setelah seseorang itu berharap kepada Allah berupaya melakukan sebab-sebabnya maka dia pasrah serahkan hasil kepada Allah Subhanahu wa taala ini yang disebut dengan tawakal jadi tawakal itu tidak berdiri sendiri dengan cara pasrah tidak tetapi mesti ada sebab yang kita upayakan Kemudian kita meminta tentunya kepada Allah Subhanahu wa taala dan kemudian barulah pasrah. Barulah kita sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala hasilnya. Maka at-tawakkulu 'ala as-shay' al-i'timadu alaihi. Bertawakal kepada sesuatu berarti kita menyandarkan urusan kepada sesuatu tersebut maka tawakal ini hanya boleh dipersembahkan ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala wa 'alallahi fatawakkalu dan hanya kepada Allah lah hendaknya kalian bertawakal in kuntum mu'minin apabila kalian benar-benar orang-orang yang beriman maka di sini pun Allah Subhanahu wa taala memberikan sebuah sighah taqdim ma ta'khir mengedepankan dalam kalimat bahasa Arab apa yang kata seharusnya yang biasanya di awal kemudian ini dijadikan di akhir mana yang biasanya di akhir dijadikan di awal kalau bahasa biasa fatawakkalu 'alallah ini bahasa biasa tetapi ketika Allah Subhanahu wa taala mengedepankan wa 'alallahi fatawakkalu dikedepankan wa 'alallahnya sebelum kata fatawakkalu ini yufidul hasar menunjukkan pembatasan yang bentuknya hanya kepada Allah hanya kepada Allah lah hendaknya kalian bertawakal bukan kepada yang lain in kuntum mu'minin apabila kalian adalah betul-betul orang-orang yang beriman kadang jemaah yang kami cintai dan kami muliakan karena Allah Subhanahu wa taala ada orang-orang yang bertawakal kepada yang lain contohnya apa ha, kalau lah iko dokternya kah hendak ha, do kemeleset kada ha, asarahan salah katanya kau be ubah sarah Jadi kita tidak mencari sebab yang lain. Nah, akhirnya ini menjadi sebuah kesyirikan. Ya. Perlu dipahami dokter itu hanya sebatas sebab untuk kita menggapai mencari kesembuhan. Yang Maha menyembuhkan itu Allah Subhanahu wa taala. Maka gantungkan harapan maka gantungkan hasil kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai rabbul alamin tetap kita cari sebab upaya bagaimana kita dapat kesembuhan tetapi tidak putus sampai di sebab itu saja karena al-inqita' ani al-inqita'an anil asbab ya termasuk bagian kita bersandar al-i'timad 'alal asbab saja bersandar kepada sebab saja ini adalah syirkun fit tauhid bagian dari syirik di dalam tauhid. Nah. Sehingga kita tidak boleh hanya mengandalkan sebab ini sebagai bentuk pasrah, sebagai bentuk tawakal kita. Ya. Kalau lagi konan tidak sarasan urusan ke mereka. Serahkan urusan saja tanpa ada sebab-sebab yang lain, tanpa kita upayakan yang lain, maka ini pun sebuah keharaman yang termasuk ke dalam sebuah kesyirikan. Ya. Sehingga ikhwati fiddin rahimani wa rahimakumullahu ta'ala Di dalam sebuah urusan pun Di dalam sebuah urusan Kita telah berurusan Mesti kita melakukan itu Dengan tiga unsur minimal Minimal dengan tiga unsur Yang pertama kita meminta dulu kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ucapkan bismillah Di antara bentuk doa permintaan itu Dengan nama Allah saya melakukan ini Ya alba lil isti'anah huruf ba di situ dalam bentuk minta tolong. Bismillah semoga Allah mudahkan. Ya. Kita bismillah. Kita pengen apa? Hilang haus contohnya. Bismillah kita supaya minta kepada Allah agar haus itu hilang. Apakah cukup di situ bismillah kemudian kita niatkan kalau akan hilang haus hilang juga? Enggak, harus ada yang kedua yaitu upaya. Yaitu mengambil sebab. Apa sebabnya? Minum, kita haus minta bismillah dulu, kemudian minum. Kemudian hasilnya serahkan kepada Allah dalam bentuk tawakal. Apakah minum ini nanti menghasilkan sebuah kekuatan, ya, lega di tenggorokan, pencernaan dan lancar sampai ke ujungnya. Sampai ke tujuan yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas minum yang bermanfaat itu. Ini tiga dalam kehidupan kita yang harus kita lakukan yaitu awali dengan doa, tempuh usaha, serahkan dengan tawakal. Jadi sebuah ya bagaimana amal kita menjadi amalan hamba Allah Subhanahu wa taala yang ia cintai. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa hasbuh. Maka siapa yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah lah yang mencukupkan dia dalam surat At-Talaq ayat 3. Allah beri kecukupan untuknya. Ya. Jadi tawakal itu sekali lagi bukan berarti pasrah diam di tempat tidak berbuat salah itu bukan tawakal. Itu hanya pasrah omong kosong. Tetapi tawakal yang sebenar-benarnya adalah ketika seseorang mendampingkan tawakal itu dengan upaya mengambil sebab dengan usahanya dia apa. Saib. Kemudian kita ringkas saja jemaah yang kami muliakan. Di sini jenis ibadah yang berikutnya adalah ar ragbah ar rahbah wal khusyuk ya ada ragbah ini rasa harap khusus kalau tadi ada ar raja rasa harap secara umum maka ragbah di sini artinya adalah rasa harap agar Allah terima ibadah kita rasa harap agar Allah terima ibadah kita ragbah dia begitu pula dengan ragbah rasa takut Apabila Allah tidak terima ibadah saya, Nah, itu rahbah namanya rasa takut apabila Allah tidak menerima ibadah kita kemudian ada al khusyu khusyu ini adalah merendahkan diri tenang di dalam melakukan sesuatu karena Allah Subhanahu wa taala ya merendahkan diri tunduk tenang di dalam melakukan sebuah atau urusan karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini tiga jenis ibadah yang sekaligus Allah Subhanahu wa taala ucapkan di dalam surat Al-Anbiya ayat 90 innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in Sesungguhnya mereka itu yusari'una fil khairat berlomba-lomba cepat di dalam melakukan kebaikan-kebaikan wa yada'unana -kebaikan. dan mereka beribadah berdoa kepada kami kata Allah raghaban dengan adanya ragbah warahaban adanya rahbah dan wa kanu lana khashiin mereka khusyuk kepada kami kata Allah Subhanahu wa taala ini tiga ibadah yang sekaligus Allah katakan dalam surat al-anbiya ayat 90 yaitu adanya ar kemudian ar dan adanya al-khusyuk secara khusus pula rasa khusyuk ini wa dalilul khasyyah qauluhu ta'ala fala takhshawhum wa khshawni jangan kalian takut Ya, uh, afwan ini jenis berikutnya, adanya khasyah afwan ini jenis berikutnya. Jadi itu yang ketiga yang tiga tadi jenis raghbah, rahbah dan khusyuk dalam satu ayat dalam surat al-anbiya ayat 90. Ya, langsung saya masuk ke dalam jenis berikutnya dari ibadah adalah al-khasyah. Khasyah ini pun ya rasa takut juga tetapi beda dengan takut yang umum. Dia juga takut secara khusus kalau rahbah tadi atau rahab eh, tadi rasa takut apabila tidak diterima ibadah oleh Allah maka khosyah ini artinya takut berdasarkan ilmu takut berdasarkan ilmu jadi takut kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita mengilmui bahwa Allah Maha melihat contohnya Allah Maha mendengar Allah Maha mengetahui ini ada khasyah. Ketika seseorang bersendirian dia ingin berbuat maksiat, tiba-tiba terhalangi dengan sebab adanya khasyah, adanya rasa takut kepada Allah. Kenapa? Karena dia tahu Allah Maha melihat. Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui apa yang dia sedang lakukan dan apa yang akan dia lakukan. Allah Maha Tahu itu sehingga itu menghadirkan rasa khasyah dalam dirinya. Ini yang disebut dengan khasyah yaitu al khawful mabni alal al ilmi. Ya. Ketakutan yang dibangun di atas ilmu. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala katakan dalam surat Fatir ayat 28, Inna ma min aibadihi al ulama. Sesungguhnya yang bisa memiliki rasa takut kepada Allah rasa khasyah kepada Allah adalah mereka yang betul-betul memiliki ilmu ya, jadi ilmu itu menumbuhkan rasa takut kita kepada Allah disebutkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala al-ilmu khasyatullah inti tujuan dari seseorang memiliki ilmu itu adalah ketika dia memiliki khasyatullah takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ya, takut dia bermaksiat. Kalau ada orang yang merasa punya ilmu, punya wawasan, tohnya. Tetapi dia enak melanggar. Makan masih pakai tangan kiri, minum masih pakai tangan kiri. Berarti tidak ada khasyah. Padahal dia tahu. Dia tahu. Ini haram. Kalau makan mesti dengan tangan kanan, minum mesti dengan tangan kanan. Tapi tidak ada rasa khasyah dalam dirinya. Maka ini suatu yang ya menunjukkan bahwa dia belum alim dia belum berilmu sebenarnya cuma dia musaqqaf hanya orang memiliki wawasan saja kan banyak ya orang-orang yang sudah bahkan profesor dokter tapi minum pakai tangan kiri berarti dia tidak punya khasyah dia hanya orang yang musaqqaf saja dia hanya orang banyak wawasan belum berilmu apalagi masalah tauhid katanya profesor tetapi pakai jimat ah, berarti dia bukan berilmu, tetapi hanya punya wawasan. Subhanallah. Kita berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari ilmu yang tidak bermanfaat. Jemaah kami muliakan. Jadi ada memang orang-orang yang tujuan belajarnya dua. Ya, ada yang betul-betul ikhlas kepada Allah, dia belajar untuk dia amalkan. Ada orang yang belajar itu hanya sebatas ingin tahu, punya wawasan, ingin tamat ingin punya gelar, punya ijazah. Sebatas itu. Tapi tidak untuk diamalkan. Oh, salat jamaah. Oh, Rasul bilang begini. Allah bilang, oh ya sudah, salat jamaah orang. Saya di masjid aja, di rumah aja. Masalah apa? Oh, masalah mencuri. Ah, biarlah, saya urusan saya. Saya tahu kok ini haram, tapi ya sudah. Nanti urusan saya dengan Allah. Tidak ada rasa khasyah dia sedikit pun. Tidak takut bermaksiat, tidak takut melanggar. Ini berarti orang belum alim walaupun dia sudah profesor doktor, pak. Dia tahu hukum ini haram, tapi bukan untuk ditinggalkan, tapi untuk apa? Saya berusaha gimana supaya jadi halal, nah, itu maunya. Ya, itu maunya dia. Gimana ini musik ini bisa jadi halal nanti? Jadi tidak ingin dia, dia tidak ingin dia mengamalkan bahwa musik ini haram untuk dia tinggalkan, enggak. Tapi dia berupaya gimana jadi halal. Ini orang tidak punya khasyah namanya. Tetapi dia ber, ber, belajar ilmu, belajar sebuah ilmu hanya untuk pengetahuan dan wawasan saja, bukan untuk diamalkan. Maka apa yang menumbuhkan amal kepada ilmu seseorang adalah khasyatullah. Takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini saling terikat. Nah, maka khasyah ini kalau ditujukan kepada selain Allah maka jatuh kepada syirik. Ada orang takut Kenapa dia sholat berjamaah takut dimarahi guru nanti kalau sholat sendiri di kamar. Maka ini pun syirik. Ya. Kenapa dia e, memberikan laporan perusahaan itu jujur takut kalau ketahuan bos nanti diadukan ke KPK masuk penjara. Itu yang dia takuti maka itu syirik. Seharusnya ke mana diarahkan takutnya? Lillahi taala. Saya takut kepada Allah. Allah Maha melihat saya. Ya. Dia takut kepada Allah karena Allah melihatnya. Itu yang harus muncul dalam diri. Bukan takut ketahuan orang. Kalau ada takut ketahuan orang, dia mengilmui orang itu punya wewenang untuk memecat dia, dia mengilmui orang itu akan menyebarkan aib-aibnya, maka dia takut kepada orang itu dalam rangka khasyah berarti dia berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jemaah yang kami muliakan ya perlu kita menimbang-nimbang ya permasalahan seperti ini supaya kita betul-betul bertauhid kepada Allah. Tidak ya mencari apa kata orang ini di antara hal yang pernah kita bahas. Tidak mencari-cari apa kata orang nanti kalau saya begini. Maka Allah katakan fala takhshawhum wa khshawni dalam surah Al-Baqarah 150 janganlah maka janganlah kalian takut kepada mereka tetapi justru takutlah kalian kepada aku kata Allah Subhanahu wa taala. Baik sebenarnya masih ada beberapa ya, jenis insyaallah nanti kita ya, lanjutkan di sesi berikutnya kalau memang kita ingin detailkan pembahasan ini secara uh, terperinci insyaallah sesuai dengan kapasitas uh, pemahaman yang bisa kita pahami dengan baik beserta dengan contoh-contohnya. Kita lanjutkan kalau ada pertanyaan. Kalau enggak kita akan bahas kelanjutannya insyaallah. يا الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. baik terima kasih Pak jazakumullah khairan atas pertanyaannya ya jadi ada pertanyaan dari Bapak kita fiidhallahu taala kalau kita ke dokter itu hanya dalam mencari sebab kesembuhan saja sementara yang menyembuhkan kita yakini Allah tetap Allah Subhanahu wa taala bagaimana kalau ini pun kita tujukan kepada dukun yang kita menganggap dukun itu sebagai sebab saja sementara yang menyembuhkan tetap Allah Subhanahu wa taala jemaah yang kami cintai dan kemuliakan Allah Subhanahu wa taala ya di dalam sebab tentunya ada dua jenis ada sebab kauni ada sebab syar'i i. sebab syar'i secara kedokteran ya ini pun memang tidak dapat dalil khusus tetapi secara kauninya dia secara alamiah betul dokter itu tahu penyakit-penyakit dan tahu hubungan kauniah dengan obat-obat tertentu baik adapun dukun secara sebab syar'i dia terlarang memiliki dalil khusus dari Nabi sallallahu alaihi wasallam man ata hinan atau arrafan Fasad, fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapapun yang mendatangi dukun lalu dia benarkan apa kata dukun tersebut maka dia telah kufur dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain, man attakaahinun aw arrafan fasalahu lam tuqbal lahu salatun arba'ina yawman. Siapa yang mendatangi dukun lalu sekedar bertanya tentang sesuatu, mau oh, itu bertanya obatkah atau bertanya tentang masa depankah atau bertanya tentang barang yang hilangkah atau apapun bertanyaannya, ya, maka tidak diterima salat baginya selama 40 hari 40 malam. Maka Dalil khusus mengharamkan mendatangi dukun ini jelas. Jelas haram terlarang bahkan terancam kepada kekufuran, kesyirikan. Ya. Ini yang ya menjadi sanggahan terhadap ungkapan atau perasaan yang tadi muncul dari seseorang, bagaimana kalau dia hanya menjadikan dukun itu sebatas sebab saja, maka sebabnya pun terlarang. Sebabnya pun terlarang. Bahkan sebab ini pula lah yang menyebabkan kepada kesyirikan atau kekufuran. Subhanallah. Nabi pun katakan, فَقَدْ كَفَرَ بِمَا أُنْزِلَ عَلَى مُحَمَّدِ Maka dia telah kufur terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Adapun berobat dengan dokter. Ini menggunakan sebab yang halal. ya Sebab yang halal itu pun dengan syarat-syarat tadi. Jadi kita meyakini dokter itu hanya sebatas sebab saja. bukan sebagai penyembuh karena penyembuh itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula praktek-praktek dokter pun ya, ini mesti menjadi pengamatan juga apakah betul ada hubungan antara obat dengan penyakit. Kadang ada orang menyaku, mengaku dokter, dia bahasakan dengan tabib, tabib bahasa kampungnya. Ya, saya bukan dukun tapi tabib. Walaupun kalimatnya tabib tetapi cek bagaimana cara dia mengobati. Lihat cara dia mengobati. Apakah dengan cara mengambil sebab syar'i? Ah contoh apa contoh sebab syar'i di antaranya menggunakan madu. Itu syar'i karena ada hadis, ada ayat-ayat menjelaskan tentang keutamaan madu sebagai ya benda atau obat yang membawakan sebab kesembuhan. Atau dengan ruqyah syar'iyah dengan ruqyah syar'iyah membacakan ayat-ayat Al-Qur'an ini menggunakan sebab-sebab syar'i atau menggunakan habbatus sauda dawaun likul kata nabi ya menggunakan jintan hitam sebagai sebab maka ini ada dalil maka ketika ada dalil dia merupakan sebab syar'i nah sekarang yang kedua lihat apakah kalau bukan sebab syar'i lihat apakah itu sebab kauni yaitu ada sentuhan langsung hubungan antara obat dan penyakit ada sentuhannya obat sakit perut berhubungan ya sakit perut ini dengan kunyit ada hubungan ada dengan gula aren ada hubungan maka ini sebab kauni namanya boleh diberikan obat begitu mana yang sebab yang tidak ada hubungan contohnya daun jarak daun jarak ini punya dua fungsi bisa kauni bisa yang apa khayali dia. Apa bentuk khayali? Kita sakit di sini taruh daun jarak di sudut ruangan rumah nanti pindah sakit kita ke daun jarak. Ini haram. Mana yang boleh? Kita sakit gatal-gatal oleskan daun jarak ke tubuh kita langsung bersentuhan antara obat penyakit. Ini boleh. Nah, jadi ada sebab kau ni ada yang khayali tadi. Ya, yang tidak ada hubungan sama sekali. Maka ini yang disebut dengan syirik. Man yataqada sababan lam yaj'alillahu fihi sababan fahuwa syirik ya, siapa yang meyakini sebuah benda menjadi sebab terjadinya sesuatu padahal Allah tidak menjadikannya sebab syar'i ataupun kauni maka ini syirik yang disebut dengan khayali saja khayalan bahasa orang sekarangnya halu ya seakan-akan itu ada obat seperti dia punya cincin giok misalnya ya dia bawa kemana mana ini obat hipertensi kalau saya pakai ini saya tidak akan marah-marah ah ini pun cek apa betul ada kauninya di situ. Enggak, oh, berarti itu syirik. Nah, di sini koreksi dalam masalah-masalah pengobatan ini sebenarnya eh, luas pembahasannya masalah pengobatan-pengobatan, tapi itu intinya dia. Ya, itu intinya tadi. Ada sebab yang syar'i dan kauninya dibolehkan bahkan dianjurkan. maka kita pun ketika sakit enggak boleh diam aja enggak boleh pasrah aja udahlah kalau nanti sembuh akan sembuh sendiri enggak akan enggak mau ke dokter enggak mau berobat enggak mau cari herbal juga enggak mau mengupayakan sebab ini pun haram ya tercelah kita Pak termasuk walatul qubi aidikum ila tahlukah larangan men menjatuhkan diri kepada kehancuran ini pun salah maka tetap kita harus berupaya mencari sebab dengan syarat sebab itu halal dua-duanya baik secara syar'i ataupun kauni ada sebab yang lain seperti dukun tadi secara syar'inya pun terlarang berdasarkan hadis-hadis yang kita sebutkan tadi wallahu taala a'alam. iya Pak Hmm. Terima kasih Pak Namun permasalahannya di sini Kenapa kok bisa berkawan dengan dukun ah, Itu jadi masalah besar Pak Kenal ya Pak ah. Oh subhanallah ya. Tanpa kita tanya Tanpa kita meminta Pak ya. ah, Jangan dibenarkan Pak Jangan dibenarkan Ya <tapi, Tapi harus dihindari berjumpa, bertemu, bertegur sapa dengan dukun ini kecuali kita untuk mendakwahkan. Ah, angku bilau kata obat dek mode mode Jangan menuntut nuntut ilmu hitam ko je Kita boleh bertemu dengannya dalam rangka dakwah itu saja yang dibolehkan. Sebagaimana Nabi saw pun pernah bertemu dengan dukun dengan tukang sihir yang menyembunyikan sesuatu di sininya ya yang dia sebut apa ini duh duh katanya itu ah, itu nabi dalam rangka mendakwahkan dukun itu boleh kita bertegur sapa dengan dukun dengan tujuan mendakwahkan tapi jangan sampai kita malah uh, asik bersenda gurau, asik kita bertegur sapa biasa atau bahkan subhanallah sampai berteman ini enggak boleh barakallahu fikum. Tayib jemaah yang dimuliakan di sini ada uh, pertanyaan ya, tapi waktu kita sisa 8 menit. Ada sebagian kebiasaan masyarakat yang ketika ada tetangga atau kaum muslimin meninggal dunia seringkali menakut-nakuti anak-anaknya yang bandel dengan situasi mayit di rumah duka tetangganya tersebut. Sehingga ini menjadi kebiasaan dan memberi efek negatif kepada kematian. Terlebih kematian mayitnya tidak wajar. Ada yang bakar kemenyan atau semisal mohon penjelasannya Ustaz bagaimana adab-adab yang seharusnya. Jazakumullah khair. Barakallahu fikum. Ya. Terhadap yang ditanyakan ini situasi kita ingin memang di disu suasana orang-orang sedang berduka ini betul ya kita bawakan ketenangan saja. Ya, anak-anak kita memang tidak kita inginkan dan tahu bahkan kita larang mereka untuk bercanda di situ atau bikin keributan dan semacamnya. Maka nasihati dengan cara yang wajar, jangan dengan menakut-nakuti. Ya, ini sudah kekeliruan dari dulu yang turun temurun. Bahkan munculnya mitos-mitos ini dengan sebab menakut-nakuti, Pak. Tujuannya enak, bagus. Jangan duduk di depan pintu. Tujuannya apa? Supaya orang tidak bisa lewat. Tapi dengan cara apa dibumbui supaya tadi supaya orang bisa lewat kan? Itu tujuannya supaya agar jangan duduk di depan pintu. Tapi dibumbui dengan menakut-nakuti. Ini cara salah dari dulu. Ah, ha, beko ndak babini beko. Ha, lambek rasaki, lambek dapat bini, Akhirnya ditakut-takuti dengan itu saja, ditakut-takuti. Ini cara yang salah kita di dalam nasihat. Sehingga di dalam hal ini jemaah yang kami muliakan, kalaupun ya kita ingin memberikan um, menakut-nakuti, itu ada saat yang dibolehkan dengan cara yang benar. Jangan maka aja beko berang urang. Itu wajar. Jadi orang marah itu takut kita dengan kemarahan orang saat kita bikin kebisingan itu tabii sifat tabiat biasa. Tapi kalau ditakut-takuti aja maka-maka situ beko keluar maiknya beko. Beko tagak jago maik itu beko. Beko arwahnya bergentayangan beko tibonya beko beko itu haram. Ya, ini pun bagian dari menakut-nakuti dalam uh, kategori sir yang hukumnya syirik. Apalagi sampai ya ditakut-takuti karena ya, kematian yang tidak wajar di sini meninggal tragis dan sebagainya ya, ditakut-takuti jangan keluar rumah ah, ini enggak boleh subhanallah jemaah yang kami muliakan ini penyakit yang banyak marak di masyarakat kita anak-anak kita tuh takut sekarang keluar malam takut hantu takut roh takut gentayangan dan sebagainya ini ya bagian dari kesyirikan takutan ketakutan seperti ini karena ini takutnya sir bukan takut tabii dia tapi sir apa sebab biasanya orang tua yang menakut-nakuti. Nah, dari kecil, jangan ke situ ada hantu situ, jangan ya, situ lain. Ada hantu. Anaknya ditakut-takuti. Ini ya pola pendidikan yang rusak. Yang justru orang-orang tua yang seperti ini mengarahkan anaknya menjadi musyrik. Walaupun ya syiriknya ini bisa besar bisa kecil, tergantung nanti kadar kesyirikan dalam keyakinan dan seterusnya. Maka ini tidak wajar, tidak boleh kita takut-takuti seseorang apalagi anak kita. Sampai-sampai mereka takut ke WC, saya takut surang pak. Jago tengah malam takut ke WC, subhanallah. Ya. Kalau para ulama, para sahabat jemaah yang kami muliakan, mereka dikagetkan oleh sesuatu benda makhluk gaib di luar, itu diburu oleh mereka pak. Ya, Umar bin Khattab kalau tidak salah ya, pernah melewati sebuah atau Ibnu Abbas atau Ibnu saya siapa sahabatnya pernah melewati sebuah tempat lalu ditakut-takuti makhluk gaib dicari dicari ini lah dia dicari manyo ha seperti itu seharusnya Pak karena mereka yang sebenarnya takut dengan kita itu yang seharusnya kita kejar ya bahkan ada di YouTube rekaman-rekaman mereka dari Saudi ya Ada memang ditakut-takuti oleh makhluk gaib, makhluk ya apa syaitan lah tentunya. Ya pintu tiba-tiba terbuka tu terbuka tu dikejar mah, mana? Nah, gitu. Jadi seharusnya begitu tampakkan keberanian justru mereka lah yang akhirnya takut. Jangan sampai kita yang mau mengikuti rasa takut. Almarindianglo keburu roma macam kan. Lah takut baru kok bawa motor malam-malam hasilah -malam, lo lah nampak gonceng lakaang kok makin barek Nah. Ini rasa kekhawatiran seperti ini ya bisa terjatuh ke dalam syirik jemaah yang dimuliakan. Maka harus berani. Ya bukan untuk sombong, bukan untuk takabur enggak, tapi kita memang harus berani. Ya, Alhamdulillah kadang-kadang ana -kadang sendiri dari ya, dari Pekumbu ke sini, entar tahu jalan malam di sini insyaallah. Insyaallah. Ya bismillah aja, enggak perlu kita takut. Enggak dulu yang kebagonceng ada kan. Kita baca doa. Ya subhanallah yang sakhara ana dan seterusnya. Kita baca ya, dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah tidak ada masalah apa-apa. Ini hanya masalah ada kematian ditakut-takuti. Ya, ditakut-takuti ya arwah gentayangan. Ini biasanya terjadi zaman kemudian kan karena sebab tontonan. Nonton film horor. Maka ini haram. Film horor itu haram dari berbagai sisi dan mengandung banyak keharaman. Di antara keharaman yang fatal itu adalah mengarang tentang alam gaib. Padahal hanya Allah lah yang tahu tentang alam gaib. Ini kita masih ngarang pocong bentuknya begini. Ya, setan bentuknya begini, mukanya begini. Dari mana tahu itu setan? Dari mana bentuknya begitu? Itu kan ngarang-ngarang aja. Ya, dia buat drama, karangan-karangan tentang alam ghaib. Subhanallah. Ini keharaman yang mendahului ya Allah Subhanahu wa taala dalam pengetahuan yang ghaib. Ya, begitu juga tadi masalah akhirnya seseorang menakut menakuti sesuatu dalam bentuk sirnya jatuh kepada kepada syirik. Nah, ini hati-hati kita dalam mendidik anak. Kalau memang dia ya di ditakuti ditakutkan dengan sesuatu Ha, jangan main api nak berkota bakar. itu wajar tabi'i dia. Ya, bawakan kepada ketakutan yang sifatnya tabi'i saja. Yang ke situ lah itu biasa ada ular di bawah, bawah betang, Ya boleh, tidak ada masalah. Tapi jujur ya. Jujur, jangan hanya gara-gara dia tidak boleh keluar rumah semuanya disebut. Ha, ini ini menipu juga namanya. Allah, Ha, Tinggal satu menit, Pak. Wah, mungkin Uh, di lain waktu lah insya Allah kita jawab pertanyaan-pertanyaan ini. Barakallahu fikum. Ana juga mohon izin cepat-cepat uh, ke pondok. Karena besok habis subuh langsung terima rapor. Malam ini harus tanda tangan di rapor-rapor santri. Makanya ana mohon izin untuk cepat. Ya, putra mohon tidak dibuatkan kopi ya. Dua pesan dari Seburu-buru ke pondok. Barakallahu fikum. Kita cukupkan sampai di sini. Subhanakallahumma wabihamdik. Ashadu an la ilaha ilaha. Astaghfirullah wa atubu ilaikum. Ya, salah dan kurang kami mohon maaf. Segala kebenaran milik Allah Subhanahu wa taala dengan keliruan dari kami dan dari syaitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.